Nii, lähme taa otsime vett siis juurde. Ah, meil on raadiosignaal. Ei saa praegu vett otsida. Sunbeam, broadcasting to all survivors of the Aurora. We've covered more than half the distance, so hold on in there. We're scanning the planet for dry land as we speak. You couldn't have picked a less convenient parking spot. But we'll be in touch as soon as we have a landing site for you. Sunbeam out. Okei, kohad on poolel teel. Võtame enda oma aega, aga... Aga peasid nad tulevad mind pääsma. Nii, vett vaja. Ehk siis Blatterfish, kus on Blatterfishid? Kõiksugus muud jama siin on. Ma võin ju võtta neid ka. Jah, tusi, ei tule, okei. No, ei saanud kätte. Koma, nii. Seeni, ma ei tea, ehk ka seeni võtta olen. Aha, Blatterfish. Kus lähed? Siin. Käes. See on see kurikala. Mul on juba mingi muna. Mis ma teen nende munadega? Blatterfish. Tahaks natuke jah vett varuda. Tekiks väga palju probleeme. Sellega edaspidi. Ega sest muud jama on siin küll, aga... Carryfish võtame ka natuke. Nii, kiiremini natuke siis otsime need Blatterfish. Here we go. Jah. Kuidas neid nii vähe? Võiks ikka rohkem olla. Nii 5 tükki. Näiteks. Aha, siin on üks. Käes. Seal on üks. Nop, kus läksid? Nad nagu ei tahaks. Ma neid hävitan. Oh, inventory on full. Jop, okei, mul on 4 praegult. Lähme siis tagasi praegu. Teeme omale vett. Power läheb ka päris kiirelt väheneb. Batareisid hakkama siis tegema või midagi. Ma eeldan, et nendega saab siis täita. Nii. Vesi. Bleach. Võibolla vaatan, kuidas see bleach käib. Nii, coral tube samplit on vaja. Vaata, kas me ei saanud seda, no. Seek fluid intake. Jah, kohe. Juba teen, näed. Teen veel. Ja veel. Nii, kõik rohkem ei saa. Ma saan neid teha. Võit tuleb ka vaja. Nii, ja nüüd joome. Hakkame jooma. No nii, ja sööme ka midagi. Plus 21, plus 32. No, võtame selle ja selle. Nii, siis mul on vaja seda, mis see asja, mis värks oli. Coral tube sample'it. Otsime seda, siis ma saan paremalt teha.
milline see välja näeb. Nagu see pildi peal oli. Seened. Põhimõtteliselt. Näe shell plate siin. No mida sa tahad? Tusia. Ma sul teen. Kus sa lähed nüüd? Või ei lähe sa kuhugi. Ma tapan su ära. Kus kadus? Okei. Nii, kus ma saan seda Coral Tube sample'it? Kõike saab skannida. Aga mind huvitab see Coral Tube. Kus ma seda saan? Siit, näiteks. Jop, saabki. Väga hea. Nii. Mul on inventori täis. Ma viskan need seened minema. Ah, neil pole tekstuure vist. Okei. Ja nüüd mul oleks vaja siis veel seda platterfishi. Ma saan paremat ette. Wow, päris kõrgel lendas. Nii, näed, seal üks ujub. Jop, kus lähed, tõsi. Platterfish, kus sa oled? Suur mulakas. Näe, siin on üks. Väga hea. Seal on üks. Oi, siin on rohkem meid. Oh, väga hea, väga hea. Tule siia, tule siia. Nii. Bleach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water. Väga tore. Ma siis teen seda, nii palju kui saan. Kõik rohkem ei saa. Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death. Ah, jah, surma vastu aitab see, jah. Väga, ma ei teagi. Nii, nüüd mul on hunnik vett. Siis, jah. Väga palju vett. Selle ära ja juhame ühe selle ära. On mu veel platterfish ja tervoinik, väga hea. Mis ma siis teen nüüd? Mis ma huvitavad teha saan? Tools. Habitat builder on mul olemas juba. Laser cutter, aga ma ei tea, mida selleks vaja on. Ah joo, laser cutterit tahaks küll. Start with the pump. Mingi
torusüsteemid, jah. Okei. Aga võibolla lähme korra vette ja vaatame. Kert võtame meil elut täis. See on ka hea mõte. Nii, first aid kit. Use. Korras. Nii, vaataks siis seda habitat builderit. Okei. Construction. Nii, base pieces. Foundationit on kindlasti vaja, LED jälleks vaja selleks. Okei, ma ei tea, kas mul on LED-i. Võibolla mul kastis on. Ma mäletan. Võtame siis. Peab minema seda otsima. Mul siis tegi on. Väga hea. Võtame siis LED-i välja. Kas ma saan siia midagi panna? Fire extinguisher võiks sinna panna. Seda mul ei ole vaja ilmselt nimega. Ja... Okei. Rohkem asju vist peagati panna sinna. Kui mul väga palju ruumi ei ole, ma ei tea. Kas see habitat builder vajab ka mingit ruumi või mitte. Aga muidugi kuhu ma seal teen. Siis siia samma teha. Ei ole vist kõige mõtekam. Siin nagu nii-öelda väike baas on, nii? Siis võiks see natuke kaugemal olla. Ja siis sina pole, näiteks. Kuki. Võite, kui sügaval on seda teada, et see... Siis on vajapäeval mingi torudega õhku edada sinna. Ja lähme edasi. Näiteks siin on päris hea kaugel me oleme. 300 meetrit. No, jah, see tundub päris hea koht siin. Jala väga sügab. Võib-olla natuke siia poole. See tundub päris hea koht siin. Näiteks siia. Siia vahele. Nii, teeme siia. Proovime siia teha. Nii. Okei. Nii, ma tahan teha foundationit. Tegin seda või? Okei. Nii. Kas see jääb hõljuma siis või? Okei. Ma ei tea, kas ma saan pärast seda nagu ümber ka teha, kui vaja on. Kui ma lihtsalt teen, siis ma teen valesti ja siis on pekkis. Aga proovime kuidagi seda siin teha. Ma lihtsalt teen, vaata, mis juhtub. Ma teen seda siia. Nii, vab. No, miks ka mitte, kui see töötab nii. Ma ei tea, kas see töötab. Vaime. Kukub maha nii ka nii. Tadaa! Ah, okei, ta teeb ise need torud nii-öelda. Maa vinna nii. Või noh. Põhja nii. Esimene jupp on olemas siis baasist. Keevatame edasi siis. Aga deconstructi saab ka ikka teha. Okei, väga hea. Noh, ma ei saa rohkem teha, siis mul on vaja leedi nüüd ja titaaniumi. Noh, titaaniumi saab igalt poolt, aga... Mul ongi titaaniumi vaja mingi hunnik. Okei. Foundation on see nii. Ma nüüd tahaks... Välisosad, siseosad, siin on veel mingid need moodulid jupid meisi.
Vehicle connector. Ok, ok. Window. Ühesõnaga, on mul vaja terve hunnik titaaniumi. Suht pimeel. Siis vaatame, mis siin ümbering on. Ruumi mul muidugi väga palju ei ole. Nii, siin on see jupp. Hop, hop, ma pole midagi teinud, ei tea midagi, ma lähen minema. Ikka peavad tulema siit kuskilt välja enne. Sealt ta tuli. Nii. Metalli. Metall võtab palju ruumi. Ma vist pean tagasi hakkama kodupoole liikuma. Aa, pekki. Kuidas ma seda üles leian? Kuidas ma pärast siia tagasi oskan tulla, on küsimus. See ei saa olema väga lihtne. Kas ma siia markeri saaks jätta? Kas ma üldse saan siia kuidagi markeri jätta? Ja, proovime, vaatame, kas saab. Nii. Ei saa, jah. Ma ei oska. Või, ma ei noh. Pole midagi vaja selleks ehitada. Okei, 460 meetrit. Täpselt laevas teema. No põhimõtteliselt. Võibolla ma ikka saan midagi ehitada, et kas või veepinnale näiteks. Ikka. Loetavasti ma oskan seda vähe tulla. Siis ma püüan kõigepealt hästi palju titaaniumi kokku ajada ja siis peaks mingit torud tegema selle pumba asjanduse. Võibolla enam peab selleks mingi, ei tea, nii-öelda tuba valmis olema. Kuhu ehk sisse pombata, tõtaks loogiline. Teeme titaaniumi. Siis, vaatame palju mul ruumi on. Mis ma veel teha saan siin? Võtake eest ära asju. Seda ma ei saa teha enne. Kirgu. Noh, kukime. Ei, ei ole mõtet vist. Saaks klassi teha. That's about it. Okei. Mis meil siin on? Paneme siis ära mingid asju. Ingateid vist ei saa kasutada. No ei saa enam midagi ära panna, sest ruum on täis. Okei, aga teeme equipmenti. Teeme selle näiteks. Teeme toru.
Jo mulla niin on trialla täis. Vittu, kui ma lihtsalt siia maha viskan, siis juhtub. Siin jäävad siia maha, väh? Sest vette nad jäävad suht. Ma viskaks näiteks kortsi maha natuke. Ei saa, jah. Pekki. Okei. Okay. See idee ei tööta. Kasti. Ma saaks kasti teha, enne. Neli titaani või? Jaa, teeme kasti omale. Waterproof locker. Pean ikkagi mingid asjad ära viskama meelda. See on ka floating, nii et lähengi panen need sinna. Uude baasi. Siis ma peaks idee poolest nägema vee pealt, kuhu liikuda, kui vaja on. Nii, umbes sinna pole. Nii, 160 oli see kaugus. Tere, suur elukas. Võitakse tema peale suga heitada. Tammi kõiges kaasa. 330, okei. Okay. Tundub küll, ära vähem mingi koht. Ma saan mind jupil. Ma juba olen natuke vist kaugel. Tõrts kaugele. Ja kes seal pool vist natuke? See on päris lahe siin. Lekter. Paistab, väga hea. Selle järgi on päris hea. Seda me enneme pakki tähele. Aga selle järgi on hea üles leida. Nii. Okei, okay, kuidas see käib nüüd? Tahaks seda kõigepealt enne. Pan see siia üle. Nii. Tahan seda siia panna, kuidas me teeme. Lihtsalt ongi, et drop. Okei, nii, see ei tööta vist. See vist ei tööta nii, okei. Starting point for a pipe chain. Nii. No, ma tahaks seda panna. Kuidas? Läks. Juba läks. Nii, ma seda liigutan saan. Pick up, okei, okay. See vend päris täpselt nii, nagu ma tahtsin. Nii, seda lükkab see natuke kaugemale. No, see on päris hea. Nii, ta seal luristab nüüd. Väga, nii, seda saab ikka liigutada ka. Nii. Okei. Okay. Lähme siis alla poole. No, päris pika toru saab teha. Ja rohkem ei saa. Okei. Okay. No nii. Kõik aitab, rohkem ei taha. Nii. Mul. Okei. Okay. See töötab. Ma ei tea, kas see peabki nii olema. Mingi. Okei, mida kas? Ma saan aru, et see töötab. Väga. Nüüd ruumi, kuidas mul ruumiga on. Mul oleks vaja lockerit ja mul on vaja seda.
seda, jah, seda talliuppe näiteks. Aga lähme siis siia selle rakki juurde ja vaatame. Siit see kojuppe, aga ma veel ei võta, et võibolla ma leian siis midagi huvitavam, et siis kui inventari täis muidu. Saad saab skännida. Oh, okei, väga hea. Siin on igasuguseid asju. Kindlasti ka kasulik asju. Ja kindlasti on selge mingi kurja kalu. Siin on midagi. Nope. See kalu, kala seal tuuseldab. Võtame õhku natuke. Okei, lähme võtame siis metalli üles. Nii sügavale. Sulpski nagu delfiin. Nii, siin on mingi tippe ka, on ju. Kindlasti. Siin vahel ei ole mitte midagi. Seal on metalli jõpid. Tame need. Nii, seal vetch olemas. Vist saigi neidiki neist, on ju. Ega mul ruumi rohkem ei ole. Siis liigume koju tagasi. Power saab arsti otsa. Nii ma peaksin nägema seda ilust siia veebinealt. Meeldan. Tegu kaugel. Näe mingi suitsev toru. Päris hea. Jah, te kaos ära. Peaks sõõma midagi vist. Tegelikult, ei, ootame kuni veel vähemalt läheb, siis ma saan see Newton blocki ära siia midagi. Aga jooma peaks küll. Nii. Selle kasti teha, veekinda kasti, siis me saan asju ära panna. Basic materials, titanium. Nii, ja siis teeme waterproof locker. Tada! Nii. Nüüd peaks vaatama, et akvaarium, wow, lahe. Et siis, mis mul vaja? Multipurpose room. Miks seda vaja? Aga kuidas seda teha, ma jälle ei tea ju. Kuidas ma seda teada saan? Nüüd mul on waterproof locker. In the water. Põhimõtteliselt ma tahaks selle panna praegu, ma arvan, siia samma kuhi. Siis siin on mul kõik need fabricatorid ja asjad. Paneme see siia alla kohe. Nii. Oo. Nii olemas. Nii, nii ma saan asju ära panna siia lihtsalt. Näiteks mida iganes ma ei taha praegult. Pipe mul ei ole hetkel vaja vist. Siis LED copper ore näiteks ei taha. Kvartsi paneks siia ära. Nii. Cave sulfuri võib ära panna praegu.
Tizio, mi bola mara. Põhimõtteliselt pole me neid ka ära. Oi, nuga ma ei tahtnud ära panna. Nii. Ja... Korral tube sample ka ära. Okei, nüüd mul on palju ruumi. Nüüd ma saan titaanium koguda. Mis need olla? Mida me titaaniumi koguma näed? Siin juba on mingi asjandus. Metal sandwich. Veel metalli vaja, kus on veel metalli, kogu aeg seda vedeleb igal pool. Nii. Kus ma oma skandali panen? Siin. Nii. Kopperool, no vaatame. Seal skanni võiks ka teha vahetavad. Infected, okei. Nii, hästi palju metalli. Näe, siin on metalli. Vee pealt. Nad ikka ei meeldi see, et ma võtan seda. Opsi, siin on ka. Opsi, nii palju mul on. Ruum peaga täis, lähme teeme siis. Valmis, titaaniumi. Palju titaaniumi. Nii, terve onnik. Okei. Okay. Ma ei saa ju ruumi teha. Kas ma seda teada saan? Ma oma seda poodi ei saa skännida. Võime. Saa, jah. Oh, korral on mingi asi. Ah, see on ronina. Okei. Okay. Ronime siis. Oh, teisele poole üle. Okei. Ma ei tea, et nii saab juhtuda. Aga nii saab juhtuda. Teada, kuidas ma ruumi saan teha. Vajatame terve on ikka ja... Taaniumi. Saaks igasugused asjad teha. Ma seda, mida on kõige rohkem vaja, seda ma nagu ei saa teha. Tegi tuleb öö ka, see ei aita kaasa. Selle ära. Joome. Mis ma teen siis? Ma lähen, proovin teise poodi juurde minna näiteks. Okei, okay, mis mul ikka läheb? Näiteks... Pood 6. Läheme selle punase värvi. 600 meetrit.
ma lihtsalt eeldan, et ma saan seal võibolla skändida mingit juppi. Siis ma võibolla saan teada, pole näeme. Power otsa. Peame seeni hakkama korjama. Kaid on õnneks igal pool. Nii, vaatame, kas siin saab midagi skännida. Oh, siin keegi tuuseldab. Võta nüüd rahulikult. Kõtt, ma olen kaks tükki ka veel. Mine, mine ma. Mine. Ära tõmbla sinne. Tee seda just kõige lihtsamaks. Okei, lähme see sisse lihtsalt. Upsti. Saab midagi skännida? Ei, jah, ei. Oh, siin on PDA, okei. Aga tule! Aga midagi skännida ma siin ei saa igal juhul. Oop, oksüsiin saab otsa. Space rooms, ingredients, unknown, 0-2. Nii et ikkagi ma pean kuskilt leidma mingit juppe, mida skännida. Siin ei saa väga midagi skännida, jah. Aju! Okei, siis mõtlen natuke. Lähme järgmise juurde, mis on ikka. Võtame selle ära, võtame 17. Kui ma lähem olen? Võtame mõlem, lähme siia. Nii. 10% ainult. Siin võiks küll midagi nüüd saada. Tühi. Pole midagi sees. Väljas ka midagi skännida ei saa. Väga korb. Lifebot 3. Ma saan aru, et see on... Ah, see on see. Okei. Noh. Ei ole ka siin midagi. Kajuks. Op, radio signal. Okei, lähme siis kiirelt koja.
ehkä on tullut mulla appi. Varsti otsaa. Tänkin session aikaan batteriisti on. Oppa, batteris korotetaan aika liian. Niin, radio, wow, wow. Aurora, it's Sunbeam. We've made orbit and scans have found a landing site on the planet that's only rated hazardous. It's our best shot. We've sent you the coordinates. We'll be there in 2 days' time. Oh my god. Oh my god. Don't leave us waiting. Sunbeam out. Mulla on vaja sitä akku tehdä. Millä oli se nyt? Electronics. Battery, mä eldän. Power source, jah. Acid mushroom, 2 tykkiä. Copper ore mulla on olemas. Niin, kas see nii on mul siin. Jep, on kyllä väga hea. Nii, teeme siis omalle kohe siin ühe battery. Nii. Kuidas ma nüüd seda nii, see ei tööta vist. Kus ma seda siin panen? Ei saa või? Charge, näe kaks. Tahaks seda charge'ida nüüd. Mulle näeme, kuidas see töötab. Okei, võibolla ma pean see nii-öelda tühjaks sõitma. Ja siis ma saan. Tegelikult mul on aega, siis 38 minuut, okei. Ta saatsis mulle koordinaadid muidu. Ei saata. Okei, see tuleb ise sinna. Ma mõtlesin, et ma pean panema. Aga see pole väga kaugel sinna, sest ma jõuan selle ära käia küll. Näe, exchange power source. R tähte tuleb võetada. Nii, nii, okei. Võtame selle ja siis select. Ja on korras. Okei, väga tore. Eesti juurde vaatame, mis ma saan seal midagi skännida. Kui mitte, siis ma ei tea, pean hakkama mere põhja lihtsalt kambima. Tehas, kui ma leian mingi juppe, mida skännida. Ma pole midagi teinud, ma ei tea midagi. Siin on kise. Ala, ma saan teha skännida. Vist, kus läksin? Vastu usendab, on sua. Nii, ei saa midagi, jah. Kurb. Okei, kasutu. Võtame selle ära siis siit. Ma saan seda skännida. Tusi, kus sa lähed? Kus ma seda skännin, kui ta ära siis? Ma ei panna tähele, sorry. Sõps. Plaksti. See on lae, mulle meeldib nii teha. Okei, aga lähme siis mõõda veepõhja tagasi oma poodi poole. Mul jääb midagi tee peale, mida saab skännida, mingit juppi. Kalad mind juhuti niimoodi. Siit juba õhkune.
affirmative to swim closer to that beautiful creature. What? Mesmer. Okay. Nah. Miks ma tahtsin ära skannida, aga ei saa. Come on. See on päris huvitav kala. Mitte nii meeldiv, aga huvitav. Siin on haiged päris korralikult. See on landing site, jah? Nii ka vara on. Mõtet on seal nii vara kohal olla, ma arvan. Vaatame, mis seal on vähemalt. See ei ole nüüd nii kaugel. Ja lähme mõõda merepõhja, et siis saab teiendi mitte sind. Tees, kui ma saan siit midagi head kuskilt. Saab mingid jupid. Maapind. Oh, see on mingi mägi. Oh, võite, kas ma saan välja ka minna. Oh, saaks kõndida. Päris maa peal. Oh, see on saareke. Väga mägine, aga saar. Radios. Oh, come on! Ma nii lähen landing site. Ei, ma ei lähe praegu tagasi. Päris sügavaks. Detecting massive energy signature in the region. Cannot identify. Wow, mission. Maavind, issand, maavinna peal, noh, see on nagu saar ja seal on mingi asi, ma ei tea, mis asi on. Ma ei arva, et ma saan siin sisse, aga ma peaks vaatama. Sold.
Okay. Force field control. Insert tablet. Ei, jos mä otan sen tähän itse. Jos mä sain insert tablet, niin jättä isänti. No, insertiin mä siis. Kuitenkin mä sitä insertin siihen. Mulla on mihin fragmentti vai koko ajan, että ne blueprints. Data bank. Kas see tablet on nüüd siin kuskile? Aha, purple tablet. Ma saan teha seda. Iron Cube ja Diamond, et ma issan joon, kus ma seda lõsan, ma pole näinki siuksed asja. Okei, okay. Ma eeldan, et siit kuskilt saab. Lähe, tahaksin sisse pidada. Juba siit kuskilt ümbert saab. Ooo, see läheb siin vee alla ka igatepidi. Aga kas mu radio signal kadus ära siis mille? Mis ma teen siis? Kõigepealt ma joon. Nii. Ankruda. Vaatame, mis siin on siis. Nii, siit saab skannida. Edasi siis, mis siit tead saab. Ilmselt on mul seda laser tooli vaja, et mingit teemantit ja asja kaevandada. Päris olult. Tablet fragment. Kas ma saan seda skandida? Pick up purple tablet! Hurraa! Purple tablet! Nüüd ma saan selle lahti teha ju. Väga. Teeme lahti, võtame force fieldi eest ära.